Chia Nyamira, ase ngokomanya buna nechingaki amatemwa y'ekerasi gia ikomi na kabere agenderete gokorekana ase rituko ria rero, omworokia omonene bw'esukuru y'abamura ya Nyambaria Charles Onyari abakagotenenigwa koba omoteneneri omonene bw'esenta y'amatemwa aya nkobwatikana na keria kegotebekana buna nigo obong'ainereria bwabere bokoenekigwa ase ensemo y'amatemwa amanene. Korende omobunge o West Mugirango Steve Mogaka Nigo abeire kagwesokia bene, naboigo kogikeria egekora ekio ase aboririe aborokigwa batige kogoswa, erinde nigo barachie gokoria bobe ase amatemwa amanene. Korende nigo aganirie richiiko kobwatigwa, naboigo egetambo kero kebwenerete koimokigwa oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Igo nachire rero kogikeria ebinto biakorirwe ase examination centres chiaito ase abana baito bagokora amatemwa. Amachiko a Kenya iga agoteba ng'a National Examination Council iga ekorika aba invigilator na korika abanto bagochia gotenenera amatemwa aito ase ebituo ao ase amatemwa ayio agokorerwa. Nekero kende gionsi kiarorekanire Gekororekana mamincha y'enchera amatemu agwenerete gokorwa, enchera nero eripoti ekorosigwa yacha koba processed nyuma ekero amatemu aerire. Aya bono toroche ng'a abana ebakare koboerwa ya basokerwa amasakara ase emeuko yabo bakorire amatemwa, basokerwa ebinto ase emeuko yabo ng'a batebigwe ng'a nki eke obwate, na kobwatwa korwa ase amatemwa, mang'ana ayio machiko a Kenya tari goteba igo. Amachiko a Kenya agoteba ng'a onye kobwate esababu ogosoera omonto onde bwensi igo okogenda obeke ereport. OB teiyo ende yonsi yabekirwe ng'a bosari bonde bwonsi bwabeire ase examination council ende examination centre ende yonsi. So. Kogenda buna twaigure kobogoria omwana ogokora amatemo, komoira ase ba totamanyeti ng'ai airwe nki achia gokorerwa, ng'a momoiranie naende amatemo amorogoba, mwana ki orakore amatemwa ekero anyanyasirwe enchera enchera egesaku. Naki gekogera nkogikeria amang'ana ayio na goteba ng'a ase Kenya ntobwate richiko ria abana, Children's Act, rigoteba ng'a mang'ana ande onsi togokora, tiga tokore ase okoegerera obuya bw'abana baito na amagenderero y'abana baito. Aya tokworokigwa ase Nyamira, manya ng'a nesegi tobekeire ng'a chisukuru chiria chiaito chiatang'anete, chisukuru chiria chiaito chigokora buya, batagete goturubania egere abana batabanane mbatoa ama ama amachibu koreng'ana buna begeirie.